Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон кусӕг балцы уыд Мӕздӕджы. Фембӕлд районы минӕвӕрттимӕ. Уымӕй уӕлдай ма бабӕрӕг кодта, дзидзайы хойраг чи уадзы, ахӕм бынӕттон куыстуат дӕр. Кусӕг балцы хатдзӕгты тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕсджыты къорд. Ацы кадртӕ ист сты къалбастӕ уадзыны рӕстӕг. Дзидзайы ссӕст дзы аразынц. У сӕйраг цех. Дӕс азы куыстуат аразы ахӕм продукци. Ӕдӕппӕтӕй 100 хуызы. Ӕрдӕгфабрикаттӕ, зӕгъгӕ, уыдон, алыхуызон стӕм хӕринӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кусынц ласгӕ хом дзидзаимӕ. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон къабазӕн уый хорз ахъаз у. Обвалка, разделка, ну то есть это часть... Курицу по частям. Да, да, по частям, да, раскладываем, что-то производим, куриные деликатесы. Да? Нет, это посолочная машина. Происходит интенсификация процесса. Иу мӕймӕ ам цӕттӕ кӕнынц 100 тоннӕйы продукци. Фӕзминаг бӕрӕггӕнӕн. Агропромышленнон равдысты Мӕскуыйы ӕрӕджы бацахстой фыццаг бынат. Ныр архайынц куысты фӕрӕзтӕ рапарахат кӕныныл. Райдыдтой уал цалцӕг кӕнынӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ ног офис цӕттӕ у. Ног уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ дӕр уӕдӕ аразынц. Уый тыххӕй балхӕдтой ног кусӕнгӕрзтӕ, дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн. Куыстуаты разамонӕг Владимир Богачевы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕм ныртӕккӕ кусы 100 адӕймагмӕ ввахс. Фидӕны йӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзӕн. Это достаточно интересные и важные масштабы. То есть, в принципе, мы одно из первых предприятий республики и, наверное, региона Северного Кавказа, производителей колбасных изделий, ну и мясных колбасных изделий. Охват территории, то есть, в принципе, мы поставляем свою продукцию от Республики Дагестана до Краснодарского края. Вот так вот, в принципе. Я узнал, что Заводы ййафы зындзинӕдтӕ дӕр баст сты газӕй ифтонгадимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Битарты Вячеслав бахӕс кодта ӕмбӕлгӕ кусӕндӕттӕн уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Ӕмбырды ма дзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады тыххӕй. Ахсджиаг фарст – зӕххыты кадастрон аргъ. Есть хитрецы, конечно, которые когда-то умудрились по 300 рублей за гектар взять, взять и продолжают эксплуатировать землю. Если два земельных участка рядом друг с другом, один платит 3000 рублей, другой платит 300 рублей, то есть в 10 раз меньше, то ведь себестоимость выращенного урожая у него тоже должна быть, ну, не, на 10, не в 10 раз меньше, но хотя бы в 5 раз меньше, в 3 раза меньше. Тогда один из сельскохозяйственный налог он должен хотя бы в 3-5 раз больше заплатить, чем его сосед. Фӕндӕгты уавӕрмӕ сӕрмагонд цӕстдард. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы амындмӕ гӕсгӕ иннӕ аз бынӕттон фӕндӕгты фондӕй Мӕздӕджы районӕн радих кӕндзысты 200 милуан сомы. Куыстытӕ чи кӕндзӕн, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа Цӕгат Ирыстонӕй. Депутаттӕн ӕмӕ районы хицӕуттӕн Битарты Вячеслав бабар кодта ӕнгомӕй ӕмӕ биноныгдӕрӕй кусын. Но не может быть так, что бедная бабушка с Моздока добирается во Владикавказ, чтобы ко мне попасть на прием. Потому что не могла добиться приема ни в сельском поселении, ни в администрации района и так далее. Если бы главы поселений работали в республике, у меня бы обращений граждан не было. Или бы это было минимально. Я каждый день вот такую стопку обращений граждан рассматриваю. Ирыстоны намысы майданӕй Битарты Вячеславы схорзӕхджын кодта Мӕздӕджы районы раздӕры сӕргълӕууӕг Вячеслав Париновы. Нырӕй фӕстӕмӕ ма уый уыдзӕн Мӕздӕджы кадджын цӕрӕг дӕр. Районмӕ республикӕйы хицауад сӕрмагонд цӕст дары, бирӕ кусинӕгтӕ дзы ис. Куыд сыл архайдзысты, уый та Битарты Вячеслав бакодта йӕхи бӕрны. Хъулаты Юрий, Гогаты Марат, Брытъиаты Феликс, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.